So wetin wi de se? Na di brij dis. Na di brij dis. Na big riva, in nem Murphy. Na di brij dis bitwin Sua ɛn Gbane chifdɔm, Kono Distrikt. So dis man, i pas wi yanda, i tay dis bayk pantap bayk. Dis na pwɛl bayk. Na pwɛl bayk dis. So i tay am pantap in yon bayk. So na in i bin de kam wit so. Yu de si di bayk we i bin tay ɔp, na in dis. Dis na in yon bayk yanda. Na dɛn tu dɔn fɔdɔm so naw, we di bayk dɔn go fɔdɔm pantap am, naw i dɔn kil am. Na in bɔdi dis, i de insay di wata, luk di bayk de pantap am. Bɔt wi de tray fɔ kɔl di ɔtɔritis, mek dɛn alat di polis dɛn fɔ mek dɛn kam, bikɔs nɔbɔdi nɔ go ebul tɔch am fɔ naw bikɔs ɔf fɔ sikyɔriti rizin. So wi de lɛf am naw. If i bin de fɛt fɔ in layf, wi fɔ dɔn tek am go wit am na ɔspitul, bɔt ɔlmos wi dɔn mit am naw, i dɔn day. So na di infɔmeshɔn dis, dis aftanun. Tide na di 13th Wɛnsde, Epril 2022. A tɛl una ɔl plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ lisin.